Twagaruka kandi nk'oku naanagambire omu studio ndi Vincent Mujuzi ngumire niiwe. Twine Dokita Benjamin Musita, an economist, a teacher of economics omu universities. So um, Doctor first of all kuruka Easter. Niiwe gikurikye. Yes. Amagara. Tinyine nshonga mazima. Very happy man. Okay. Ozookire ninga oki? Resurrection. Egyo resurrection abantu ei bakucelebratinga bakakikwata it's a form of religion but resurrection comes with liberty. Do you have the right knowledge to be liberated? We are talking to a doctor now. Um, actually, mental liberation, you, you know, you break so many chains. Yeah, it's, it's, it's a lot, Now. it's broad. Nitwenda kureeba oku um, abantu abakusipendinga sente zaabo omuntu okakyera okahangaho nk'eki twakweta holiday hati doctor ahabw'okuba ori nk'omuriivu aha murimo gw'okukora omu universities ninga wakyera wagira oti weekend egi I feel I need some fresh air from a different environment Ah, nobaasa neeba holiday Hati ori off waaza nka Lake Bunyonyi ninga waaza Entebbe Zoo ninga now hati hariho esente ez'okuba oine ahabw'okuba you cannot plan anything like that without money so ku okuba waatebeekanisa ekintu nk'ekyo noba nospendinga maybe you have taken your your person oku okuba ori kwona Nikiija kiyamba kita omu bikwataine na entaasya y'abantu b'ekicweka ekyo ninga economy y'eihanga negoba ki when people are spending their money? Webare munonga. Ku orikureebera omu side ya tour omu by'oburambuzi ebi abantu abarikuza omu national park bakaza omu mahoteeri, waaza omu hoteeri industry, Waaza omu muntu aine hoteeri, omuntu aine aine oburaaro hoona nibaasa kuba ziri Airbnb oshange nk'omuntu aine ahantu ah'okushemererwa. Nibagira ngu this is a peak season. Peak season n'egyo n'ekyo n'obwo obwire bw'okushanga ngu nibwo waagira eki waataasya ekirikurenga ekindi. Kwonka ebi ebi ku orikureeba bizinesi za Uganda ezindi enyingi ziri seasonal. Ziri nka season y'omushana n'enjura. Hariho abantu abaine and the world has come to a time when season should not dictate. It should be continuous. Continuous ninkugambira ki? Nyowe ndi omu bantu abamwe okay abatakukira kuza omu these festive days. Ebiro bikuru ebi. It was my ample time to be in office alone. I love working like in an environment where my head is thinking right. Ayu, okiri Omukristaayo nainga okagwa? Okuba to be, to be a Christian reka nshoboorore eki. Kuba omuntu omukurasi wa Kristo kikumanyisa ngu aha Christmas oba ori omu kanisa ngu nibwo it is the best time because for us who- abakwetegyereza ekintu ekyo ntu- ni- I can be in a deep in, in a shouting environment naaba ndi omu omu mwanya gukuyomba It's when I have closed the door nibagira ngu close thy door. Abantu abamwe abakira kwega eki ekigambo ekya ku waabe nooza kushaba okikwate okinge orwigi rwawe oze omu room yaawe oshabe Ruhanga ow'ahaiguru ogwo naaza kukuhurira. Now the deeper interpretation is not okukinga because that door tibakugyeta thee nibagyeta thy. Ebyo ebintu nibitaana omu rujungu THY na THE nibitaana. The n'orwigi oruri physical, thy is the, is the inside door in the interpretation. Hati omuntu bakugira ngu n'obu nkuba ndi omu rwaro orurikusingayo, that's when I am praying most. Okay. That is the spiritual side. So, eh, o- o- eh, business zihindukire. Abanya-Uganda abaingi bagiire omu season egi okugira ngu kuba okuba buri omu bwire bw'ebiro bikuru, That is when abantu obu batureeteireho akasente. TV nk'egyo nibwo batureeteireho ebirango bikusingaho. Abantu baizire ku advertisinga business nanka kugira ngu nibaguza ebi ebintu oraba aha ogure eki ekintu omu Easter. Yes it is good but should we continue like that? How do we change this understanding kugira ngu mbe ndi omu office nashorizamu sente zirengire million. Ndikugura egi software erikunyamba kukora eki, ndikugura egi software, sa it is not a season. Tikugira nziguzire ahabwa Easter season. Nziguzire ahabwa the need ei mbaire ndi ebintu ebi mbaire ninkoramu. Software nzirenga over nka 2 million nziguriire omu office. Tinziguzire ahabwa season ya Easter as other people bariyo niba spendinga let's say it is the time to increase on the consumption of beer. Nibwo bwire obu tushemereire kuba nitwongyera aha kunywa aka soda. Nibwo bwire obu tushemereire kuba nitugura omugaati mwingi. Yes it is understandable but should it be a norm? Should you build businesses based on seasons? Ensi ehindukire ebiro ebi. As people are earning more money, as you are spending so much time on your phone, and a certain individual is earning. How do we change business? Now, the, I think now, how do we tell our businesses not to depend on Easter, not to depend on Christmas? Not to be seasonal. Not to be seasonal. How do we ensure as Ugandans nka government egi, how do we ensure ngu tourism is not for a season? Those peak seasons. But you can't tell that to a Chinese selling an iPhone. You can't tell it to people who are selling services online. To access a language editor, you pay a certain amount of money. Tinshashura sente ngu nze owa Mujurizi, hariho abantu abu twena nitumanya babeera nka za Kyambogo n'omu mayunivasite amahango ngu ku ohandiika ekitabo kyawe okibatwarira baki editinga bakashoma orujungu. Tukaba kare nkanye omuka abakukorekitinga data nooba noyenda questionnaire waakora questionnaire nibagira ngu giteeke omu Ruganda ninga omu Runyankore kugira ngu abantu abu orikuza kubuuza tibakumanya Rujungu. Noomanya hati nyine software nintamu questionnaire omu Rujungu ngira nti ginte mpa kopi omu Ruganda n'omu Runyankore. Hii kandi edakiika egyo rurururu empa ebibuuzo ebinteera aha. Hati tukuteekateeka ngu noomanya Orunyankore ngu Hati muteekateeka ngu niimanya Orunyankore rurungi, actually nirwihayo kurungi kusinga n'Orunyankore oru turikugamba. Niyo erikuhandiika how many times do you kukozesa eshuumi nkye ehweire? Iwe ekyo ekigambo nookira kukikozesa? Eshuumi nkye ehweire. Hariho ebigambo eby'Orunyankore ebi orikuhurira owa Purezidenti Museveni itwe ebi tutakikozesa aba generation egi. So hariho softwares eziriyo nibazireeta they are erasing language editors. Nohandiika ebigambo, mpandiika ebaruha yangye instead y'okugitwarira secretary ngu agi editinge, ngiteeka omu software nti tailor it to a vice chancellor language. Ndiyo nimpandiikira vice, giiya oti ebaruha egi gitailoringe eze owa vice chancellor. Egikwate eteeramu ebigambo birungi nyowe ebi ntabaasa kugamba kandi nkibishomamu ndeeba ngu bihikire. So how do we transition kugira ngu n'obu obyami there is someone working either for you or they are paying you money ezi wakozire kare. To me it is now the way to go. Egi ensi ei orikureeba Mujurizi, ensi yoona erimu obugaiga burikwingana trillions bina ataano na ina. The world economy is 454 trillion. Ekikunteganisa n'okugira ngu 1.1 percent of the people around niba controllinga 47.5. Pardon? 1.1 percent y'abantu. Yes. Hati abo aha billion munaana because n'ekibaro kyawe nooba oku otariho. Now hati turi billion munaana I think around 8.3 billion people. 8.3 billion people. Now 1.1 ya 8.3 Eri billion. nk'omu million should we say like 3? N'abantu bakye munonga. N'abantu bakye. Then bagaruka bagira ngu 85% of the adults bakugira ngu obu obugaiga bwona 10% of the adults control 85. Ensi egi yoona oku orikugireeba it is 10% of the world population that controls 85%. Ask yourself, are you part of the 10%? Not really. Nooza kushanga ngu 15% eyaatsigara, 15% neesharingwa 90% of the entire population. But majorly nooza kushanga ngu the, okay katukigarure, kandi ekirikutangaaza 85% bakugira ngu the 40% are Jewish blood. I think that empowers Israel. That empowers Israel. But another question should be, obambaga, ba, okay, one thing I am aware of, n'okugira ngu noobaasa kushanga nk'omu Uganda harimu, even actually we don't make, twinemu nk'omuntu omwe Who is in the 10%? Mbe ninshomaho kampani emwe, omushaija akaba naaha ni muzeeyi nza kumugamba tikiine nshonga, nanka nibamweta Amos Nzeyi ogwo omu Kigawa Kabale. Agira ati kampani eye neshashura biriyoni 300 za shiringi to the government. Ogira oti 300 billion now you go back ogira oti asha amagoba n'aga zingahi? Ku yashashura omushoro gwa 300 billion. Ahabw'okuba omushoro tigurikubaasa kutwara amagoba goona, then that can't be tax. So. So, ningira ngu it is a level twaba nitugamba kugira ngu stage, businesses, economy tugainingire tuta? For us nka revenue twaba nitukireebera aha side y'omushoro gwa gavumenti, it is the time when we are increasing revenue nibwo obwire obu twongiire omushoro. Kwonka naanye oyebuuze ebyo abamwe ku bariyo niba increasinga were you really increasing? Iwe ori okwo omuntu wa butoosha oine aka business kaawe ninga shi obaire no earninga omushaara gwona, eki ndikumanya ahansi y'eiguru aha tihariho omushaara ogurikumara. Organisation ezi turimu zoona, let me go back to the scripture, Baiburi neegira ngu ku waaba omwesigwa omu ky'abandi, Ruhanga naija kukwesiga. Be faithful in another man's business so that I can entrust you with yours. Oba ekyo nitukigamba kita omu Runyankore Mujurizi? Waayesigwa na n'eby'abandi, Ruhanga naaza kukuhindura omwesigwa omu byawe. Now, n'obu tu, waaba ori aha TV aha, nyowe I, I, we have an Serve understanding. diligently. Eh, no, turi aha TV aha twaba nitukimanya. Nitumanya ngu every, everything you serve, you have the power to own. Buri kintu kyona eki orikuheereza, oine amaani g'okuki-owninga. If you become faithful in another man's business, God will entrust you with yours. So, nikiba nikimanyisa Mujurizi n'obu turi aha TV aha, oine capacity y'okuruga okakora TV eyaawe. The question is, how do you see that TV? Nikyo kikumanyisa. Twaba turi aha turikutambura, omwe noyebuuza, how do I own a TV? And what, what can I do kugira ngu TV ei naaze kukora ei barikweta Mujurizi TV ebe etahara ebe etahari ha level ya Uganda. Because you have vast experiences, you have you know the challenges ezitwire ezitwire omu organization omu, nogira oti if I had mine, abakozi tibakubatwarize bati, if I had mine, this should be in place. That is the mind of every citizen omu nsi omu eki ashemereire kuba naateekateeka. So iwe ku waaba ori no spending ogira oti Easter ehweire hati turi tube nitushoza sente, oshushoize orikuinkurizinga ebyawe ninga orikuinkurizinga eby'abandi. I agree soft drink companies, hard drink companies ezikukora biya, ezikukora za soda, byona ebyokunywa byona baine eki baganyirwemu. Even they prepared for this Easter. Kwonka waaba ori business owner, nanyenda nkubuuze, how do you ensure ngu your product does not depend on season? Because nyowe Bible nengira ngu as long as the earth remains, seed and harvest time will never end. Those who are planting will always reap. So imwe waanogira oti ensi egi yaaba ekiro Bible neekugira ngu abantu abarikubyara n'abarikusharuura baryagumaho. Baryagumaho. Iwe kuba stage kehikire, oba ori omu kusharuura ninga oba ori omu kubyara? O obe noihaho kyona completely eki oine. That should be now the understanding. Nyowe kare mukagamba, I'm a person who do and talk. I send, yes, abazaire mbasindikiire ekyabo na banywani bangye abu nkumanya ngu aba batakwebaasa naasindika eki ndikubaasa. Kwonka nyowe naaza omu office. I never left office. Because I'm still working on the foundation, I've not yet done what I want to do. Okiri aha kuteera omusingi. Ndi aha musingi. Now, abantu abakuspendinga, doctor, emirundi emingi we criticize namwe nikaba turi turiyo nitukora. Kwonka imwe omu economics timukakimanyaga ngu those big those so called big spenders tibaine mugasho omu economy. They are- nabo- Because- nibo abantu abatukunda actually nitukunda abantu abakuspendinga Because eki naaza kubuuriza eki ndiyo ninyebuuza buri omwe ku yaakuba mean n'esente ze. Tokaba mean na sente because as the, ka, at, can I mbwenu nkubuuze nte- nkateerera omutsigazi namugira nti nyine questionnaire nitwenda kuza kucollectinga data on a particular study nyamba ogimpindurire ati haa doctor tindimu Ngiire omu Easter naakugirya n'abazaire. It is within that process ngiire aha Google naagibuuza is there a machine that can translate a questionnaire from English to Luganda? Bangira ngu it is available. Naagitamu. Bangira ngu banza oshashure. Dollars naazitamu zaagyenda. Software yaija. Naahindura questionnaire naagiiha omu rujungu naagita omu Luganda. Ntetagire buyambi bw'oriya kandi oriya abaire natwara ebiro bishatu hati egi yagimpa omu seconds mbwenu within 30 seconds mbe nyine questionnaire ehweire. So you solved the problem for once and for all. Ekyo nagira nti ogu business has ended. That's where the world is heading. Now you see he's happy but he laid off a person who was earning for Nikyo narimbagambira ati Pope Francis the world will always remember him obu yaashutama omu rukiiko rwa AI akabaheereza enshonga ezaabaire ziri scientifically grounded arikubooreka ahabw'enki tutashemereire kugyejunisa kandi AI egi n'obu baakuba abagabe b'ensi egi abaingi n'obu baakuba Elon Musk, I've seen Bill Gates, Jeff Bezos Boona nibakugambira ngu tushemereire kugikora priority ahabw'okuba ebizibu ahu biri ni hamwe ngu turiyo nituza kugira robots now ondiijo naabaasa kugira ati but he was overboard akaza hare. Waaba ori omunyadiini orikubaasa kweshanga noyebembera abantu but at the same time harimu na robots nazo nizikora how do you calculate how do you consider that? So noreeba ngu n'enshonga yaabo nabo kugiteekateekaho. Because iwe nobaasa kuba omwebembezi, mbwenu hati egi eshaaha waaba ori omwebembezi w'abantu oinemu robots ezikukora, people are don't have jobs, robots nizikora. Robot noogyeta omukristaayo, noogyeta omukaturiki, neetwiza neeha ebicwero, you know, capitalists will enjoy these things but it is even a moral kind of question to ask. So hati ogwo omurimo software egumwire omanya. Ogwo gwe gumwire kwonka ndi ninkworeka kugira ngu na even na Bible nekigamba ngu the children of this world have become wiser than the children of the light. Ekyo kikaruga nka abantu abaana b'ensi egi bazire obwengye bwingi munonga kukira abaana abakugira ngu n'ab'omushana. Okay, mutwikirize tuhumure kakye munonga zaaba shaaha ibiri n'ekicweka akahumuro kakye aka akaraaho nitugaruka aha puroguraamu ekiri Shonga Sisimuka Sisimuka twine Dokita Benjamin Musiitwa omu studio kandi nitugaruka aho naaho. Hallelujah! Here's reason. This Easter, enjoy more rewards and care from StarTimes. Simply pay monthly subscription for the next bouquet and enjoy an upgrade to the next higher bouquet. For classic and super bouquet customers, subscribe for a month and enjoy 5 days extra. Extra entertaining and educative kids channels. And now it's time to Extra new series on Makula TV and Gangs of Manila on the Novella E Plus. Reality TV dating show Hello Mr. Right Season 2. How old are you? A thrilling title race in StarTimes UPL and La Liga. For more information, please call customer care on Airtel line 0200 117 700 or MTN line 0317 117 700. StarTimes Easter. Care beyond entertainment. Ye kati bw'obeera nga tosobola kuwa maama wange kitiibwa, nze olikimpa ddi? Abaana bo balina empisa embi. Omukyala oyo gw'olaba avuma. Bwe tufunayo omulala wano ow'omukaaga era onoofumbirwa? Bannazaala nkobye mu nnyumba. Ate Peter bw'atanjagala wano oli wa ddembe okudda ewa kitaawo kuba nze wano we nzize wa kitange. Just tell me. Sorry, it will be okay. Oyo ye bba wa Tamara, ensi n'eggulu gwe bimanyi. Events hamwe na Grant Promotions nibakureetera Ankole Cultural Festival Season 2 hariya Ntungamo Kyamate Stadium ebiro by'okwezi 17 Okwakataano enkumi ebiri na abiri n'etaano. Okutaahamu omutwaro gumwe gwonka kandi VIP emitwaro ebiri. Ija oteere endongo ya Eddy Kenzo, Fik Fameica, Lil Pazo, Green Daddy, Medetex Americana, Lady Diana, Megaton n'abarara nfofooro. Endongo tugikuba kiro na misana, bouncing castles, ebyesuubo, face painting z'abaana, saakasi! Byamaawe! Ogu n'omuriro! 17th May, Ntungamo Kyamate Stadium, Ankole Cultural Carnival Season 2. Mureete ebyana ebitekana nk'enyana, ebyanywa amate, ebinyirira! Byona biri sponsored na Timu Timu Bakery, Aquafina, Pepsi Cola, Kazero Kombucha, Stabex, Shemi Products, Highlight Electronics na. Bell Lager, fresh vibes, Mbola enjoyments. Alcohol is not for sale to persons under 18. Please drink responsibly. Nk'oku naanagambire twatwire ngu nituza kukora akaire kakye ak'akahuumuro mbwenu twakarugamu akahuumuro so doctor how best can we get out of seasons hati because hati obu turi aha we are advising we are teaching the world and we are advising hati gavumenti eshemereire kugira eki yaiha omu puroguraamu egi gavumenti neebaasa kuba neebaasa kuspearheadinga ekintu ekyo. Gavumenti neeyetaagisa ki kushanga ngu eihanga eri we don't have things in seasons. It is very annoying by the way. N'akamanyiso ka primitivity y'okugira ngu you still depend on seasons so Omuntu kurira kugira ngu aruge aha season, ka tukitandikire aha- ka twakukitandikira aha muntu w'ahansi. Obwire buhikire, gavumenti neebaasa hariho ebintu ebi barikweta ngu necessities ebi erikubaasa kukuheereza kwonka hariho ebi etarakureetere. Egi gavumenti ei turimu it can do progressively. Twaba nitwenda kukora irrigation systems we do them progressively. Twaba nitwenda kukora manufacturing should be progressive because teine sente zirikumara ngu ezikwate ezombekyese amakorero omurundi gumwe gataho. Nibaaha abarugire omu season? N'ogu omuntu arikuhinga enyaanya akamanya ngu yaahika aha level y'okuzitwara aha factory akaziguza nka tomato sauce. Kugira ngu enjura ku zaagwe, there should be a level of technology ey'okubaasa kuteeka chai omu hoteeri yaawe. Chai egyo enjura ekagwa nyingi, Abantu bakaba barakwirukanga omu njura, enjura hariho obu ekwimuka ekagwa eizooba ryona and people don't move. Akagira ati eizooba eri naguma omu kitanda, enjura yaimuka erikugwa ntaine motoka, nikingumira kwija haza ndaija omu studio ndikutonyatonya. Ebintu ebimwe nibirema kwonka of course in my culture you have to work. Either you call a vehicle eije ekwakire ahi wanoruga but you must appear at work. So Nitubaasa kuhika aha level of technology amate obu g'okushanga ngu hariho machine erikubaasa kugekeepinga in its normal state. Kasitoma obu ataija mu duuka, obu ataija mu hoteeri yaawe kuganywa. Can we reach at a level of technology where farmers do not depend on season? I think yes, but the, how? Can we pump enough water or reserve water nomanya nka nokwata amaizi g'okuba nigairukanga in the rainy season river reason ejura omu mushana bakugira ngu amaizi gari makye hati batambura gaiha nkahi kagyera but there is another man who would have thought of how can we have a bank kugira ngu tukwate omwanya gumwe tugukoreho enyanja River Rwizi omu bwire bwa season nungi aga amaizi gakora enyanja egume aha instead yokugyenda tukaza kwiha amaizi nanka egi Kagyera tuga pumpinge gaze omu kicweka eki kibe enyanja yakyo ebe man made lake. You think that technology is complicated? No, it is possible. It is very much possible. China has done it. Noobakwata amaizi nk'aga, enjura obu zaagwa nyingi, ogacanoringa ogira oti kuruga omwanya ogu twaza kugutimba, twaza kukora man made lake in Mbarara because tukimanyire ngu Mbarara eriyo neekurakuna at highest speed kandi nitwendaho fresh water lake. We create it as government. Egyo fresh water lake ekora as a form of of irrigation system. It is much possible, this is not rocket science. Iwe omu business, nikyo eki ekintu ekikukipinga business because business to, it is hard to depend on one thing, nikyo abantu eki bakuguriza cakara. Which type of food is that that you can sell that doesn't depend on season? Waaba nookora bizinesi eki barikweta diversification, Museveni tara, President Museveni tarareetsire four acre model for only a farmer but it also it applies in a business. Which lines of business? Oineho nka ka saruuni aku orikumanya ngu ni ka saruuni karungi kugira ku oba nookora nookimanya ngu as long as the earth remains eishokye riryaguma nirikura. There is no single week I pass without going to the saloon. Ku orikuba nookora business zaawe, do you diversify them kugira ngu now I have businesses that do not depend on seasons? Tihariho omuntu omuntu ayetegyereize arikubaasa kuguma ayekoreire eishokye because abuzire sente. Mujurizi tokukibaasa. It doesn't matter how, Mujurizi will always go to saloon. Shave. Ashara eishokye rye aije aze aha TV. So, ku orikuba no diversifyinga business, niki ekyo eki orikuhurira ngu as long as the earth remains people will continue eating this? Turi omu era z'enkoko, abari omu nkoko nibakimanya. Hariho season y'esubu bakweyongyera okuzirya munonga, kwonka as long as the earth remains, nyowe tinkashangaga abantu abakusiika enkoko aha muhanda batakuzisiika, bo bazigura. But you also you have to discern what is your purpose on earth, what were you called to do, iwe okeetwa kukora ki? Tutaba nka Paul who was called to the Gentiles, bakaba Paulo bakamweta ngu aze kubuurira aba Gentile, akayanga agaruka omu biki abu yaazairwemu, to the circumcised, the Jews. And the Bible says wherever he stepped in the synagogues, aba Jews ahu be bari, they would beat him. But when he was in the, the Gentiles, he was never beaten. So iwe business okeetwa kukora business. How do you now determine ngu ninza kukora eki? How do you- Kukora spiritual, you people you confuse us on say. No. What, what are you called for? Who calls? Noreeba hati eki omuntu ariyo nakureeba naguma nakyebuuza. No, Me no, kasitamu noikiriza na- nagira nti eh. nyowe naaza kushuubura ebikade. Eh? Mm. Esaati na n'empare second hand clothes. Hati oriyo nongira ngu you are called, who called me? It is my Let's decision. have this distinction. Bible hariho erikugamba, I think it's First Corinthians 14 verse n'eya mukaaga. Paulo naagira ngu n'ebintu ebitaine sound, things which don't have sound, except they give a distinction in their no even things without life except they give a distinction in sound what shall be known what is hapto ntizi ngu n'ebintu ebitaine magara oyihireho byaha iraka ritarikushushana nituza kubitaanisa tuta which means there is a distinction hariho engoma na n'enanga Of course. Ebyo ebintu omuri byo tihaine ekiine amagara. Haza we naagira ngu oihireho byaheereza eiraka ritarikushushana. Who will know enanga yaagamba ryari n'engoma yaagamba ryari? It applies to individuals. We are all, let's say me and you we are TV presenters. Twena nitukora aha TV. Kwonka Ahabwaki? Niki ekikureetera Mujurizi yaataana aha muntu ondiijo? You can't be Businsino. Businsino has his, his, his following, Mujurizi aine abantu abarikuhurira enyegyesa ye. Twena nitutaana, but you must be different. That's why oine program ei orikuzamu, na Businsino eine ei So arikuzamu. hati Businsino has been called to do that. Ogwo nigwo murimo gwe. It does, it, he, it doesn't look at the level of education, It is his call because wherever he goes there, there is a satisfaction that comes with him and there is a mass following. Mujurizi oine ahantu ahu orikuza abantu bakugira ngu Mujurizi has come. Haine n'ahangye naanye ahu nkwija naaza owaawe bagire ngu hati ogu naaronda kya. I cannot compete with Bisinsino. Tokakompitinga aha kintu eki arikukora. I don't have his strokes ezi arikuzina tindikuzibaasa. Kwonka naanye ebigambo ebi ndikugamba nabaasa obutabishoboorora oku ndikubishoboorora. So buri omwe aine ekirikumutaanisa. N'omu So bizinesi egyo ezi niyo orikureeba, calling. that is a call. A call is the that distinction ninga shi n'ekyo ekirikukutaanisa aha muntu owa butoosha. Mbwenu ekyo ekirikukutaanisa n'ondiijo okihamireho, eh? Ekyo that's where your energy should be. Then eki otarikubaasa oronde who was called to do so, employ them to run it. If you go there yourself, you will fail. Okay. Mujurizi nobaasa kuba otareetsirwe kusiika chapati but there is a man who makes a chapati buri omwe akagira ati ninza kurya chapati ya nanga. Go and buy them how much esente ezi bariyo nibenda obagure obateeke aho ahu barikuzisikira. Ogyende omwihe aha mudaara ahari tubazire ngu iwe chapati eyaawe mm oine eiziina. How much do you make? Ninkora ninkora miriyoni emwe buri kwezi. Hey! Nyowe ninza kukuha miriyoni emwe n'ekicweka ija onkorere. Twakora endagaano y'emyaka etaano. Mukozese endagaano mpango. Omureete omuteeke omu bizinesi eyaawe akukorere chapati. That's the line of business. Diversification does not mean you go there and run it yourself. Okay. Ho, I think it nikyetaaga kihango ahabw'okuba eki twaba turimu n'okugira ngu tukaruga tuta omu season. Season nizitwita. Ebitookye nibyera, bijunda, bifa kubi, bigira obwire bibura. Na n'oine orutookye oshanga nawe natabyine. Ekyo ekintu nikitwita abariisa b'ente nimukimanya, amate nigasya obwire oshusha oti mbwenu amate tigaine mugasho gafa kwonka kandi gagira obwire gabura aritegura enkumi zinga you know with much Takabeire efforts silage. put in place nitubaasa kwihaho embeera y'okugira ngu ebintu nibikanya bigaruka bibura birugaho egyo fluctuation ebintu bibe stable oshange nimutuura nabyo hati obwo nibwo yaanagamba ngu nooba nookora sente mpaka that's when it becomes business. Egi topic eri mpango munonga. Eri mpango kwonka mbwenu eby'akaire kaitu ko kwihaho n'okugira ngu obu obwire obu tukuba twine orikwega naayega kandi tibukaba bukye 45 minutes omuntu yaayenda kwega naija naakugana naagira ati okanyegyesa eky'omugasho because you don't need a day here. Gira ku waasiibura abareebi aba. Ndikusiibura omuntu aha naatureeba, obwire buhikire ensi obu etakiri kujaguza ebiro bikuru nk'oku eine ebijaguza. Obwire buhikire kugira ngu waaba ori omuriisa w'ente ogire ka silage amate gaawe gataza aha season. Waaba ori ori omu bizinesi otagira bizinesi emwe kwonka ogire obwengye bw'okumanya okwigura endiijo. Obwire buhikire. Ezo nizo season, titwakiri omu season. Let us now go and collect money. Okay. Thank you so much. Twaba twine Dokita Benjamin Musiita, omwegyesa wa Economics omu universities zitari zimwe na zimwe kandi nituba tumwine aha okwegyesa aha bintu bitari bimwe na bimwe. Niinyenda kukusiima waaba naatureeba omu kasheeshe aka. Puroguraamu ya Sisiimuka neekigumizamu okuhitsya shaaha ishatu twaza kurugaho omu kahuumuro twije na Bisinsino. Akashansharakye ka Muzeeyi Bisinsiino nikakuhikibwaho. Kyenda ngu onywe kabiriiti. Wamara kunywa kabiriiti noohurira waaba kurungi, amagara goona waaba kabiriiti. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro and Mbarara. Come for your degree, diploma or certificate studies. Empowerment through knowledge creation.